Skagamenn voru án stiga fyrir leikinn í Vesturbænum í dag en KR-ingar náðu í sín fyrstu stig í deildinni með dramatískum sigri gegn Víkingi í Ólafsvík í síðustu umferð. Heimamenn voru kraftmiklir í upphafi leiks og á 9. mínútu skallaði Hafþór Pétursson fyrirgjöf Pálma Rafns Pálmasonar í eigið mark undir pressu frá Kenny Choppart og staðan orðin 1-0 KR í vil. Þannig var hún í leikhléi eftir 10 mínútna leik í seinni hálfleik skoraði Óskar Örn Hauksson gott mark og kom KR þannig í 2-0. Fátt virtist geta komið í veg fyrir sigur Vesturbæinga en á 85. mínútu lentu Stefán Logi Magnússon markmaður KR og skagamaðurinn Albert Hafsteinsson í samstuði. Stefán Logi virtist vera undan í boltan en Helgi Mikael Jónasson dæmdi vítaspyrnu. Úr henni skoraði Garðar Gunnlaugsson af miklu öryggi en þetta reyndist síðasta markleiksinn sem KR í Vestmannaeyjum tók IBF á móti Víkingi. Á 14. mínútu opnaðist vörn gestanna á Reykjavík illa sem endaði með því að Alvaro Monteo skóflaði boltan með marklínuna. Fleiri mörk voru ekki skoruð í eigum í kvöld og IBF fór því upp fyrir Víkingi deildinni með 1-0 sigri. Blikar hafa enn ekki ráðið nýjan þjálfara í stað Arnars Grétasonar sem var rekinn í síðustu viku og á stuðnismanna við Breiðabliks segir að Sigurður, Úlfar Hinriksson og Páll Einarsson munu stýra liðinu að minnstakosti í næstu tveimur leikjum. Blikar máttu þola tap í þriðja leiknum í röð í gær. Þegar þeir lágu fyrir Stjörnunni. Eftir markalausan fyrri hálfleik skoruðu Brynjar Gauti Guðjónsson og Guðjón Baldvinsson með 5 mínútna millibili í upphafi seinni hálfleiks og komu Stjörnunni í 2-0. Þarna komu mörkin á færibandi því Aron Bjarnason minnkaði muninn fyrir Breiðablik 5 mínútum síðar í 2-1. Þá var svo ekki fyrir en á loka mínútu leiksins að Hilmar Árni Halldórsson gull tryggði sigur Stjörnunnar sem vann 3-1 og með 7 stig á toppnum eins og nýliðar Káa sem unnu Fjölni á Akureyri. Elvar Árni Aðalsteinsson kom Káa yfir á 19. mínútu eftir undirbúning Emils Lingslegt seinna marki á 58. mínútu í 2-0 sigri Káa. Heimamenn á Akureyri hefðu með réttu átt að klára leikinn manni færri því Almar Ormarsson fékk að líta gula spjaldið öðru sinni hjá dómaranum sem afskýrslu dómarans eru bæði spjöldin skráð.